Dame ni Jahowa Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma manggohi ateate dohot pingkiranta, laho manangihon hata hangoluan na sian Tuhanta hita. Ale Amang pardenggan basa, dongani ma hami marhite hagogoon ni Tondimi, laho mangantusi sia-sia ni hatam na gabe hangoluannami, ala ni Tuhannami Jesus Kristus, Anakmu na sasada i. Amen. Barita na uli di hita, hamu na hinaholongan, dienet sian buku Evangelium ni si Markus, bindu palimahon, ayat 21 sahat tu ayat 43. Targanjang do na ate. Ahu ma manjaha, unang mandohot hamu. Manang hamu manjaha, unang mandohot ahu. Hujaha ma ate. Jadi, dung marparau Jesus muse tu bariba i, dirongomi natorop i ma Ibana, na ditaop-taop i dope. Jala ro ma sintua ni parguruan i sahalak na margoar si Jairus. Jadi disi diida Jesus, marsinggang ma ibana tu lambung ni patna. Diparhurajai ma Jesus, ninna huhut: Na mate-mate ne do nuaeng borungku, sai ro ma ho jolo mangampehon tanganmu tu ibana, asa malua jala mangolu. Jadi hehe ma Jesus, didongani ma, jala torop ma halak mangihuthon, pola disosak nasida ibana. Dung i adong ma disi parompuan sada na marsahithon bulan leleng ni 12 taon. Nunga tung godang ditaon benaen ni torop pandaoni, jala sude artana dipasuda tusi, laos so marniula, laos so malum, lam tu pasangna do tahe sahitna i. Jadi dung dibege barita ni Jesus, ro ma ibana rap dohot natorop i sian pudi, dijama ma ulosna. Dijama ma ulos ni Jesus. Ai ninna rohana do, asal hujama nang ulosna i, malum do hilalaonku. Jadi pintor montok ma mudar i, laos dihilala do di dagingna naung malua ibana sian na niaena i. Ia Jesus, mamintor diboto do naung adong hagogoon ruar sian ibana. Jadi dipahusor ma dirina di tonga-tonga ni natorop i, ninna ma: Ise na manjama ulos i? Gabe didok angka siseanna ma mandok ibana: Diida ho do panosak ni natorop on di ho. Gabe didok ho dope ise manjama ahu. Alai dibereng ma humaliang mananda na mambahensa. Gabe ro ma parompuan i, angka dutdut ma ibana, dibahen biar ni rohana, marningot naung masa tu ibana i. Laos marsinggang ma ibana tu jolona, sintong ma dipaboa saluhutna i. Alai didok ma tu ibana: Baen do, jaha hamu jo. Mardame ma ho laho, sai malua ma ho sian panean i. Dipalua haporseaonmi do ho inang, mardame ma ho, sai malua ma ho sian parniayaonmi. Mangkatahon i dope ibana, mangkatahon i dope Jesus, nunga ro angka sisean na sian bagas ni sintua i. Mandok: Nunga mate borumi, aha be lojaonmu guru i? Alai diparhamuda Jesus do hata ni na ro i. Didok ma tu sintua i, unang ho mabiar, asal ma porsea. Jadi ndang diloas manang ise mangihuthon ibana, dungkon ni si Petrus, si Jakobus, si Johannes, dongan sahama ni si Jakobus i. Sahat ma nasida tu bagas ni sintua i. Jala diberengi ibana ma na gaor i, i ma angka na tangis, jala gogo mangandungi. Dibongoti ma, didok ma tu nasida, boasa songon i garmu an jala tumatangis? Ndang na mate si Betet on, na tarpodom do i. Jadi diparengkeli nasida ma Jesus. Alai diparuar ma nasida saluhutna, diarahon ma ama dohot ina ni dakdanak i dohot donganna hian. Dibongoti ma bilut hapeakan ni dakdanak i. Dung i ditangkup ma tanganna, tangan ni dakdanak i. Didok ma tu ibana, Talita kumi. Astoanna, o Betet, ahu mandok, hehe ma ho. Dung i mamintor hehe ma si Butet i laos mardalan-dalan. Marumur 12 taon do ibana. Gabe tarhalomong situtu ma nasida. Alai gomos ma nasida dipopai, unang diboto manang ise i. Laos didokkon ma leononna si Betet i mangan. Rende hita hamu dua taon. Horas ma di hita saluhutna. Sehat do hamu nian? Hurang sehat do ba. Mangokol-okol. Satu do nangkin tusi Hutagalung. Na ro sian Ambon an. Molo madabu on tangkup da ningku. Jadi siap-siap bona i. I do te, sambil marpoti do te. I do. Pasu-pasu Tuhan i ma amang dohot anakhonmuna na dua i, nang pe na laho inang da. Jadi, nga tangkas tabege, lam tangkas do iantusi hamu ala songon i hujaha. Sipata na so tarsurat hujaha kan. Eh? I do kan? Lam iantusi hamu do nian. I do, Tuhan i ma. Tabereng ma isi anggo dua jolma na porsea kan. Sada baoa, sada borua, i do kan? Baoa i malim, songon angka sintua tondi, porhanger lapatanna, si Cinta ro. Si Cinta ro goarmu te? I do? Ise? Si Ricardo. Si Ricardo. Jadi putus si Cinta. Anggo si langsung go. Jadi, marsahit boruna. I do tong. Angka ama on pe malim do di jabu on. Angka sintua do hamu te i jabu hamu. Angka hamu, jadi angka ama i. Martudu jabu, ama dope hamu? Ama-ama dope hamu manang ama do? Ama-ama. Molo ama-ama kira na terpake do i. Alai molo ama, saotik nga masuk punguan ama. Saotik nga. I do kan, sagodangna tangkas diulahon hamalimonna di jabuna. Angka ina-ina on biasa do on. Asal naik bulan ma. Molo sahali sabulan do normal do kan? Eh? Molo 12 taon torus maneteki, boha do? Nga habis da gundalna. Songon pe pampers di tingki kan. Nga sude ra do iribaki angka sitagundal panutup. 12 taon pe nga. Nang na hansit do i, na tua do i do ndang olo bahiang. Holan artana ma hiang. Alai anggo mudarna, sai tong pe nanggo 2 liter ra i. Hansit do i kan? Hansit do. Nga oke na songon i sampe dioperasi kistana. Memang molo marsahit kista tong sai olo maneteki, santabi sangap muda ate. Ai hamu angka ina i do nunga godang partinaonanna manang portibi on, manang portibi on. Angkuan do i da bah. Ba inanta on dohot dope i dondoni paragamaon on, ndang boi saor tu bagas joro. Najis, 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 rotak, rotak, laho, laho. Ai wa ma angka mali binna. Bu. Jadi, tong do i palaosi taon na balga do tong i. Ba boha ndang boi martangiang ibana i bagas joro. Au ma jo. Anggo nuaeng ndang songon i be hita ate. Lam hutaboan do tu jolo ni langgatan i, martangiang hita sahat malum pe inang. Ima pambaharuon na binahen ni Tuhanta i da bah. Jadi sada ama, sada ina. Ama on na naeng sitangis pangidoonna, taringot tu halak do anakkonna marsahit. Ndang i? Ina on taringot tu dirina. Jadi hamu angka ama i, asa lam marguna hamu, bali ma i jabu. Tangiangkon hamu halak, alai porsea hamu da. Unang holan parporsea, parranginan do hamu ah. Molo ditangiangkon hamu halak, asa dipamalum Tuhanta angka sahitna, dialusi do pangidoanna. Jadi do i, alai molo so porsea do hamu, ba ndang hamu be da na mangondihon be. Jadi porsea hamu ate. Paboa hamu tu angka na so ro i. Porsea do hamu manang holan parporsea do, nimmu da. Sini pe hamu angka ama i manang mandok-dok hamu. Ai biasana i tor i gunung do sigaret i. Holan on i gareja ma ndang boi marsigaret ate. Alai anggo ina on, naeng sipsip do tong manjama. Boto hamu do, holan hujama pe ulosna i, nga malum be au. Ndang pola didokkon, ium ma au nian, asa malum au, ndang. I do kan? Holan hujama. Iboto hamu do ulosna i, i ma na pinangke ni Jesus. Ulos ni Jesus na bayangkon hamu ma angka dia na pinangke ni Jesus. Jadi molo adong angka ina na masihol manjama na pinangke ni Jesus, malum do sude sahit ni rohana. Malum sahit ni dagingna. Aha ma contohna na dipangke ni Jesus nuaeng on? So na tarida be Jesus di ate. Nga iba na ginjang, alai sai bereng do hita. Jago sian satelit. Pamerengna tu hita. Aha ma na pinangke ni Jesus nuaeng? Alusi hamu jo. Hatana, aha muse? Na hundulanmuna i bangku ni Jesus do i. Eh? Manang holan bangkumuna do i. Bangku ni Jesus do i, nampuna ni Jesus do i. Hati-hati hamu hundul. So dipaloas hamu kosong. Tor disoluk sibolis i do i. Jadi sai dokkon hamu tu angka donganmu i da, tapangke jo na pinangke ni Jesus an, tajama jo. Asa malum sude hita. Ai aha ma molo ditogihon hamu dua halak na hundul dison, aha ma tanda-tandana? Batu na siambirang i ndang marbada imana, dame. Ia anggo nuaeng i gareja, molo disangkut do inanta i, isadaon ma inanta na sada nai. Boasa ndang jonok ho tu idaman ninna. Mate, kena goro. Perselisihan di dalam naro. Jadi, tor malum do i molo i rap hundul. Tore da. Alana malum do sahit ni rohamu, ba na songon i godang ni parende i nai hamu. Tolu ia amang, na guru na ketua. Wih, iya, dua bang. Alai ndang na marsahit na punguan na parjolo, punguan na paduahon kan. Ndang marsahit kan? Tong da. Anggo angka ama i na tong dope marsahit, sasuga itu. Ubat hamu da. Tangiangkon hamu angka ama na asing. Eh? Alai unang holan tangiangkon hamu. Beta do bahen. Inganan ni Tuhan Jesus di atas nongkin. Ninna, togihon hamu tong sahali dua hali di maol. Holan dua hali ma na ro, jadu dua bah. Turin do. Gurunta songon i do martiriti tu hami na bodari. Ai songon on kan tu sian na mangan. Ai kali takku bawinna. Turi burju do huida. Sai sahat ma ate. Nang pe songgah ia muna ngacik roha muda. Boha ma gurunta. Tuhan Jesus pe dijou do guru do ba. Lapatan ni guru aha? Ima. Siatur iba. Tapi angka i on, ingkon atur do nang so iatur kan. Nga ia hujamita tu hamu kan. Anggo lima siulaon ni angka i. Atur nang so iatur, unduk nang so ipatunduk. Patoluhon aha? Kompak nang pe marmusu. Paopathon, boi rap mangan. Palimahon, boi rap mangan. Adong be angka pansarianna. Nga parhaka i. Alai tu angka jolma na asing pe hujamitahon do i, tu sude halak Batak. Anggiat tung ditangihon na rohangku. Anggo Tuhan Jesus didokkon, haholongi ma musum. Anggo ahu halak ni saotik dope hubaen, kompak nang pe marmusu. I do kan? Ia molo marmusu hamu sintua i do porhang tong kompak hamu da. Songon i do ama tu ina ia, unang pe marmusu. Kompak do tu. Laho marminggu, ipamago tu hamusuon i. Torium ma inanta i amanta i. Aha maksudmu inna? Sarat marminggu hita amang, na burju inna tu kan. I do tung da ate. Molo ijua dope, ama lat do i. Atau siamu do alat, ama-ama lateung. Molo nunga ibaen inantana songon i tong manjua. Hati-hati do inna manjua. Jadi unang hamu ama i na gabe ama-ama lateung ga. Dibege hamu do. Songon na sippu do boha. Kasar ma i hata na inna rohana do. Ate. Ba molo muruk Tuhan Jesus guru i da, mabiar iba. Jadi anggo haporseaon na mangondihon. Asa malum halak. Adong do haporseaon na pamalumhon iba sandiri. Ingkon pasangon do ibuat i. Na paduahon taparsiajari ma. Dung laho ro Jesus, laho Jesus buti naeng tu jabu ni dakdanak i. Torang ma motong i tonga dalan. Borua i. Gabe tondang Jesus. Alai anggo sintua i na mangido asa ingkon ro Jesus tu jabuna, ndang haboratan. Ndang haboratan antong. Ipaima do sampe selesai ulaonna i ma. Baru pe asa laho tu jabuna. Songon i do hita tong. Molo tajou Jesus tu jabunta, hape tondang di dalan i ala on naeng urusanna dope. So tung pintor marungut-ungut hamu, au do manjou ho, manjou ho, pintor na tung marungut-ungut. Unang songon i da. Iantusi hamu do hudokkon. Iantusi do. Lok lam godang dipamalum Tuhan Jesus angka sahit ni jolma. Angka na so tarpamalum ni jolma. Ai paduahon ni Jesus sude jolma on, sian nasa boban ni ngolu. Terakhir molo so boi be selesai ni portibi on, di surgo diselesaihon. I do kan? Sadari on do ho rap dohot ahu di paradaiso inna. Apa na so selesai persoalanmu ibaen Tuhan Jesus? Adong? Asa tor didok tu hamu sadari on ma ho sorang baenon di paradaiso. Ise olo? Tor sonari ma? Sonari pe taho anggo ahu ah. Anggo ahu dok, sonari pe taho ningku. Alai tong huida tamba sehat do nunga jam jongjong on, ate. Alai tong siap-siap huida Sitagalung, so boti ma dai buat pandita i ra. Ai bereng nangkin anak tungkap mardalan. Na patoluhon tabereng ma. Dung ro boa-boa naung mate si Butet i. Aha ma didok tu sintua i? Uluan ni huria i, uluan ni sinagoge i. Unang ganggu, unang mabiar. Asal ma porsea ho. Modal porsea ma. Jala ingkon laho biar. Na maolan do dapot i. Hanya mate boru i nang be loja i. Alai ro Tuhan Jesus. Unang ho mabiar, asal porsea ho. Songon i do nuaeng on. Molo mate manang manukta pe unang ho mabiar. Hupangolu pe inna do. Dalanna pangolu pamasuk tu balanga, asa gabe mangolu pamatang inna. I do kan? Molo mate perusahaanmu, unang ho mabiar, porsea ho, boi do pangoluon ni Tuhan Jesus. Molo diallangi angka bala angka kopi dia tomat do na asing nai, unang ho mabiar, porsea ho. Andorang so panen ho, naek do harga ni tomat inna. I do kan? Unang sai torna. Nga ndang binoto be tu dia tomat on, na bolongkon on, na sakilo naek holan 20 rupiah nama inna. Alai porsea ma ho, Tuhan pature, nga loja mambaen tu. Ingkon mangolu do hami. Marhite angka na nilehonmu suanonnami. Ndang boi putus asa. Unang ganggu rohanta molo igugai portibi on hita. Na penting ala ni na masa i jabunta ro, lot ro jolma i mardosak-dosak tu jabunta. Tabereng, boha do naeng manang Tuhan Jesus. Na bulan na lewat, di Medan do. Tiba-tiba jam 8 pagi, jam 8 sore, di Purbaring jam itu tu jam. Ai, au ngisan na kesurupan, na irasuk sibolis inna. Boasa do, ndang tolap ma hami be inna alai. Alai jolma mardosak-dosak ma. Marroha holan mambege na marmoncaki on. Eh? Ala nunga isorop. Au so binoto na ma tong ropi. Deng i? Ba, ingkon boha do ho baen ingkon nai na rohangku. Ro so do butet. Anak boru do. Ai boasa ingkon gugamu. Ngolu ni na so mangantusi angka na songon on. Toe mulak ho. Unang jolo muruk au, kaluar ho. Lam mangamuk, sallai do kaluar ho. Apa di tempat takosta singa i paltabi haua. Eh? Ndang songon i ningku. Jadi, alai asa songon na jago martangiang ho tu ningku. Martangiang ma. Sahat kena tinggalhononna nama i. Unang be sai laori hamu ningku. Dohot denggan i mana-mana. Na minum ho. Turulu di mana minum. Alo dohot. Jadi asa unang boi mulak sibolis i masuk tu roham, tu dagingmu, hukunci ma sonari ningku. Toe ma da, ndang pola marmoncaki be ningku, laho ma. Ba sonang imana. Dohot imana partangiangan i jabu i. I jabu i partangiangan, tong na naeng manggugai sibolis i. Husungkun ma dohotna i. Tetangga, baru dari aman do, laho ma, Bang. Gabe dohot do partangiangan inna. Jadi, ala ni na masa i jabu ni omak ni dada on na isorop ni begu on, mardosak-dosak jolma. Ibereng jolma ma, aha na masa? Aha ma idokkon? So tung adong na mamuji au, Tuhan Jesus puji ningku. Tuhan Jesus palaohon da, so tung adong mamuji au. I do ate inna. Dokkon i ndang manombo pe tong. Nga nikunci. Margogo do hita disi, ala porsea hita. Boi palaohon sibolis. Porsea tong. Ingkon i do. Na marsahit pe. Na stroke, na boha. Asing do sipata tong, ma ilului be, jama jo ba, asa malum inna, ba ni jama i. Ndang pola dia, ndang pola nitunjangan ni haua. Nga malum be on, ni jama otik botik, mardalan ma on, nga mardalan. Porsea imana. Jadi margogo do haporseaon i satonari, jala margogo do Tuhan Jesus mandongani hita da. I do tong. Tu boru-boru pe didok Tuhan Jesus do. Nga itiri-tiri ma na hutia ma, sungkakanna do nuaeng sisip. Hujalo hamalumon na. Au do inna marsomba. Memang sintua ni malim i pe, boru-boru pe marsomba do tu Jesus. Hita pe ingkon olo do marsomba tu Jesus. Alana marsomba do tu Jesus, hita umbahen na ro hita tuson. Mandok mauliate tu Ibana ala hipas dope hita. Aha do didok Tuhan Jesus tu boru-boru i? Nga inna. Haporseaonmi do mambahen ho malum, malum. malua. Ndang manombo be sayapmi. Tor las rohana. Alai anggo mangalo hian do, gabe mangganas do i. Boto hamu do nuaeng na naeng pamalumon ni Jesus. Ala sega tombakna. Tombakna sega pola. Dang i? Ndang olo ibana tunduk tu Tuhan Jesus. Lam mangamuk ibana, gabe olo na tengge karejona. Baru gabe pesong ma ibana. Lam parah. Ndang songon i. Ingkon lam oloan do Tuhan Jesus. I do kuncina. Ai ndang dibuat Tuhan Jesus hita tu lombang hamatean. Alai tu hangoluan do. Tuhanta ma manogunogu hita da, pamalum nasa na tahe, pamalum nasa holsonta. Alai ingot, tatiop ma haporseaonta i. Tuhan Jesus do pamalum hita. Alai ingot, ingkon haporseaon na sintong do da. Haporseaon na mangakui Jesus hataridaan ni Debata Ama na mardongan Tondi Porbadia. Nunga hatindangkon hamu setiap hari Minggu. Ndang sude gareja manghatindangkon hata haporseaonta i da. Ndang sude. Na godang ndang manghatindangkon i. Ala haporseaon na lipe ditiop nasida. Nah, anggo holan na marujingjang i do mambaen penyembuhan, penyembuhan isi na subu i. Sibolis i pe olo do mampunak hata i. Alai ndang hot. Anggo donganku karejona palaho sibolis na sorop, palaho angka begu na sorop. Eh? Marende, marende, marende. Dapot hepeng ibana sian i. Dapot hepeng. Nda dokter do ibana da. Saro hepeng muse i ulakhon. Ai siar do muse na dipamalum i. Bah, ningku. Anggo au ndang songon i bah, ningku. Asa nga siluluan hepeng taring tuson, ningku. Ho, laho, tinggalhon da, so jadi masuk ho tu mai. Dia tu so kunci ma tangiangkon, ningku. Tor hututup bo pintu i, Tuhan Jesus mandok. Molo ipalaho sibolis, tondi na odar sian sada halak. So tung ibuka, so tung ipasombu ho talak-talak pintuna i. Itogihon i do naeng pitu naeng tondi na odar. Asa laho pos i nang kan. Ia ndang langsung antong masuk muse. Asa boi taula songon i, ingkon porsea do hita. Unang tanggung haporseaon i. Unang ko songon donganku, pala dibereng nga sorop. Annon i jumba kau na laho martabu i. Tapi ibana pandita do. Igoma kau annon i. Ndang boi songon i. Hamu sude malum ni Debata, sipasahat hamalumon dohot palaho sibolis. So tung tanggung-tanggung haporseaonmuna asa boi ulahononmuna i. Ai holan saotik hamu humordit, pintor dilehon i. Pintor i, sai na so tanda ho. Anu, kotak-kotor ro inna muse do tong kan. Jadi molo mordit do iba, bah, ilili iba. Ate, angka sintua da. Jadi umbahen na tingki borus au, sude pandita na sanga hujabalhon. Huajari do i laho palaho angka begu ganjang dohot na asing. I do umbahen na hudok tu polisi, tingki peristiwa-peristiwa i. Hudok kabar marbegu ganjang jolma, jou pandita ni angka i. Tor iselesaihon do sude i. Ai godang do angka isu-isu tu paganda-ganda hata. Asa terbukti na so begu ganjang, na begu ganjang, jou pandita ni angka i. Satongkin nai dohononku do, jou sintua ni angka i. Tolapmu do. Eh? Unang gabe terhitir-hitir tong. Ingkon jago do tong. Da. Porlu do ujionna, asa iuji, isuru do tu polisi. Tondi na odar i tu jabu. Ndang pola kan? Ipatahan ma haporseaonna unang diuji. Ai olo do sai laho hita tu pangunjunan antong. Tuhanta ma pargogoihon hamu. Pir ma tondimu, pir haporseaonmu, jala pir ma sude hata ni Tuhanta di hamu asa mangolu hita. Amin. Pasu-pasu hatana. Pasu-pasu hata ni. Mauliate ma ale Tuhan Jahowa di bagasan Jesus Kristus. Ala diajari hataM do hami patogu haporseaonnami. Anggiat marlapatan haporseaonnami tu angka dongannami na asing na mangalului hangoluan sian Ho. Asa marlapatan haporseaonnami nang tu dirinami, Tuhan. Molo tung pe marsahit daging hami manang marsahit partondionnami. Hipas hami saluhutna hinorhon ni asi ni rohaM. Antong marbungaran ma harajaonMu di tongatonganami, ramoti sude Tuhan huriaM on. Unang adong na disoropi sibolis, unang adong na marparsahiton na marganjangganjang sahitna, jala asa boi mangolu angka naung mate pe. Asi ma rohaM, mauliate marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen.